شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kestion ki avek nou azordi, ser frer, ser, se eski dan Ramadan, ena enn lertan, enn zour, enn semenn, enn ler oubien enn laspe de letan, kot ninport ki dwa nou dimande, Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte sa dwa la? An premie, ser frer, ser, Ramadan se enn mwa ki beni. Ek enn parmi pli gran erer ki dimoun fer, kan Ramadan rantre, li dir, "Ramadan Karim." Karim, si to pran sa mo la, to translate li, literalman, sa mo la ve dir, Ramadan se enn mwa ki zenere. Karim, se ve dir zenere. Ser frer, ser, enn mwa, li napa kapav et zenere par limem, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala finn vers so zenerozite dan sa mwa la. Anplas ki to dir Ramadan Karim, li ti pou pli bon si to dir Ramadan Mubarak. Ramadan se enn mwa ki Mubarak, ve dir se enn mwa ki beni. Ek dan sa mem mwa, ser frer, ser, ninport ki dwa nou dimande, Allah subhanahu wa ta'ala ena plis posibilite aksepte sa dwa la dan Ramadan, anplas ki li aksepte li dan bann lezot mwa ki ena. Ek dan sa mem mwa, sak zour ki vini, ena enn letan kot nou asize, nou pe dimann dwa, ninport ki dwa nou dimande, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou aksepte sa dwa la. Hadith vini, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "إن للصائم عند فطره لدعوة ما ترد." Dwa de enn selwi ki finn gard roza ek kan li pe kas so roza, li dimann dwa, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou rezet sa dwa ki li pe dimande. San okenn dout, ser frer, ser, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe koze dan sa hadith la konsernan iftar. Ve dir, ler ena mo manze, ena mo bwar lor latab, a sa ler la mo pe dimann dwa. Mal konpreansion de sa hadith la, ena dimoun vinn avek ou, li dir ou, kan ou fini bwar delo, kan ou fini manz ou tam, sa ler la ou pe lev ou lame, ou dir, "رب زدني علما, o Allah, ogmant mo konesans, o Allah, donn mwa sa ki bon lor dunya, donn mwa sa ki bon dan axirat, ek protez mwa kont pinision lanfer, o Allah, donn mwa bann bon zanfan, et cetera, et cetera." Se sa ler la ki li dir ou, kan ou fini manze, ou fini bwar, ou lev ou lame, ou dimann dwa, se sa ler la ki dwa la li aksepte. Me se fo. Mal konpreansion de sa hadith la, ser frer, ser. Ler ki dwa la aksepte, se, par exanp, si iftar li 5 er edmi, ena mo manze, ena mo bwar devan mwa, mo pe asize 5 er 28, 5 er 29, oubien 5 minit, 10 minit avan, 5 minit avan mo kas mo roza, sa ler la mo pe lev mo lame avek mo Rab, mo pe dimande, "O Allah, ogmant mo konesans, o Allah, protez mwa kont pinision kabar, o Allah, gid mwa ver le semin drwa," et cetera, et cetera. Ek sa ler la, ser frer, ser, se sa ler la ki nou dwa li aksepte. Non pli apre ki nou finn fini kas nou roza, aster nou dimann dwa. Se pa sa ler la. Me se avan ki nou kas nou roza, enn de minit avan iftar. Ek ser frer, ser, rezon ki fer Allah subhanahu wa ta'ala ena posibilite aksepte nou dwa plis dan sa ler la ki dan bann lezot ler, se akoz dan sa ler la nou dan leta de febles pou Allah subhanahu wa ta'ala. Depi gramatin ziska kouse de soley, nou finn abstenir nou kont manze, kont bwar, kont bann dezir, kont bann parol imoral, kont bann aksion ki imoral, zis akoz pou sa Rab la. Ek sa, se enn gran kiksoz pou Allah sa. Ek se pou sela ki limem li dir nou ki li pou donn nou rekonpans, se limem li tousel ki pou donn nou rekonpans de roza, ek limem li kone ki so rekonpans sa. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.